These are outlined on pages 16 and 17 of the National Program and are as follows, starting with Limerick. It goes to the right Conall and Craobh, Iomána. Full backline, River is low, Chris Thomas, blue. River is free, further along Pháirc, Evan, and River is Clare, Evan O'Leary, Mumhan. The half backline, River is Louis, Conall, Austin, Ali Brown. River is Shea, Jimmy Quincy, Jack Raw, Keith Hampton, and River is John, Ethan Hurling, Newcastle West. Babhta, River of Díomh a chuird agus fáilte roimh sug a Craobh Iomána O'Neill's féfethe Craobh na mún Grúpa hen, Babhta hen, Limerick agus An Clár áíochant le chéile an sa a Spórt nGael gan dát struchtúr nó leis imlíana agus beag á grúpa go tíchúnda na hen grúpa Limerick chunta An Clár agus chunta Chorcaí an grúpa báin agus grúpa eile beag Tiberdáran Ciarí agus na déise agus na fórna ag séachnaíonn sa chéadáid sna grúpaí san bheisiad san cáilethe do chluichí le cheannis na mún. Tá limon sa inis tá iarlach Luimneach Foley agus fáilte róta bharc agus socha bharc tas nó le Luimneach. Tá annach chud cainte á dhéanamh ag a daoine fan banéilsa tá sé an láidir lár na huair go leor buite. Ja, go leor bóte go faois ní lenda go bhfuil siad Thar láidir bhí siad annach chógracht don Craobh na móna bhóchanta an Norig agus táán dos na himróí fácha a ríis im líana so nuair a échan tú ar an bhuiirn Thar láidir go háirithe sa lína lethasach éad nach chunar cálaníil agus Adam English ar an fennel síintear agus beag siad ag snú go mór le taspátas den céad Se agus bhíchan san ar chunta An Clár beidir nafan na blianta nafan se tunna dulróha le blianta beagán uasach tá for an láidir go mac cé go bhfuil se dóg. Tá siad ógar fad agus níl siad có láidir beidir le Limneach tá cuma ortha nach bhfuil siad nach bhfuil an neart agus fisiciúla céna có imlíana ach éon óra hagan An Clár go dtí Limneach bíonn siad lán na dóchas agus tá go leor don cín déanta có faois go háirithe imlíana le tola sa corna an Arctic agus sa díonráin céna comá le Coláiste Néamh Se go dtíireach agus teist mór os a ggóir a tránón a nuhachtúir mí tracaíoch an tapig ar na fórne tas nó le for an Limnaí agus sa bháide gáibh siúd sé canar Hanley Clark a hosnóig tránón a nuh sa lína lán chúlbeig Chris Thomas, Fergal O'Connor agus Evan O'Leary dimar Colin leis na sínsir sa sráam líana agus tasnaíonn sé siúd sa lína le chúl agus sama a Lár Pháirc a gáibh tá Joe Sweeney agus Eddie Stokes. Dimar Cathal O'Neill agus Adam English leis na sínsir leis am líana tasnó sé san Lína le hosig I downta Aidan O'Connor agus lastig Rófson beag Shane O'Brien, Patrick Kirby agus Donacha O'Dala. Fiachandir for an chunta An Clár agus sé Cian Broderick agus nóg sa bháide Róf Sútránón inmh beag Ian McNamara, Adam Hogan agus John Conneely sa lína lán chúl. Tá Cian Galvin ar fanéil sínsir an chunta agus tasnaíonn sé siúd I lár an lína le chúl agus las mága siúd a Lár Pháirc tá Oisín Clún agus Conor Hegarty. Tá Patrick Crotty ar fanéil na sínsir chom agus tasnaíonn sé siúd ar an nahad Slatdóibh siad Shane Punch agus Cormac Murphy a hosnaíonn taobh leis agus beag loch takeíochta An Clár sú le sponsor sí mór a tránóna ó Josh Geiler, Jack Kerwin agus Diarmuid Cahill.
fiachan deachchasan a jo caitheamh na pingine sé Nathan Wall fear chorcaí atá a bhail na fadóige an sa agus a chur cóirle an dá cheapdéan an son Conall Hegarty ó Cúnta An Clár gandát agus Jimmy Quilty an son ó Chunta Limerick go leor le rá agus mar chin sibh tá GAA is séad an sa a bart na nGael tránón in nuh nadidir a meid tunchar rómhór a gceisisin ireach leis a struchtúr nua a bhharc an son am líana céchotáchtá sé go méid gáchlathe ar a laid a gceifórne. Well, tá sé an hácht go háirithe de himróí óga seans níos má ná léthe Iomána immert agus tá sé tharbheith táchtach chumá tús má le na hibre mar a déirfa agus tharbheith táchtach an nocht táach den céad go don léthe ar don éan a bhuaig an léthe sin. So beag Limneach lán na muoín fúdar le chéile ag an orc a chéine an órig agus bhí siad a bhd níos fear ná Clár, so beag an Clár ag géirigh an bhearna leidúnacht. Se gandát siad corca go thugus swailo an nurig a gluthe canis na mún fuidir san an ceannasáir Limneach. Me sé dábalta céim níos a bhua thugann dem líana agus cáiliú de chluí lechanis na héir is Céadaoin an dáta an son agus gandát leis I nuamh beag an slitar nó a bhaimman sa a bart na nGael agus an smart slitar a deirtar le an tainim atá an slitar nó sa chéalaíonn son go bhfuil microchip istigh a lára slitar beag app ar a bhón i gceith an réitóra san Nathan Wall be seacht an slitar a chur os cóir scáthláin an goháin atá i gceith agus déir sé sin leis go díirich an bhfuil sead ábalta an slitar céanna a gúsáid agus gandát sé an da buí a bheith agus cadéad a léirfeas ar a slitar sa bhar. Well, ní mála mé, I suppose, is sort imróir nó imróir tradiisiúnta mise beidir go bhfuilm sean aisinta ní mála an slitar buí ach taisa go mar tuigim chunas ar cén fá go bhfuil siad ag úsáid an slitar buí tá sé bhd níos éasca éáil nuair a bhíonn sé san éir, so beidir gur rud dearafach é. Se beidir ach be mí de stadasáis feid cúpla nómat mar be sé casa árán na bhíanasa agus tuairimid ómós mar is cuirt á. Agus an méid san Craobh gan inis agus sin cúpla nómat inis ribh hús an chluicheann sa Limneach agus Cúnta An Clár is gandát nuair a bhíonn na cuasain a gcuimhlint damta chéile bíonn an imirt fiachfar agus be míad asúil go méid an imirt thófiachfar céanna an sa tránón inmh. Na céanna eilech an nútáil ar fad ábhríonn gaon son a bharc a cha socha go bíad Limneach rán na contíteachta. Á sin díreach é agus a cána gaotha có sa chéad le tá na cinéalacha tá sí deachar ar fad gaoileádraigh siad ó bhun go bar na parca fad níos fuaire a nocht ná mar a bhí sé 7 nó mar sin ó hin agus Limneach ag snú le taispáinte san céad go agus tá sach má nocht.
Se, agus cíimi de son Cathal O'Neill me heach go Lár Pháirc an son de Limerick, Iomána déanamh álaigh do cúnta An Clár agus an slitar san cateisteach agus a bhélinn is a barc nGael for an limnaí a dul an únsaí Adam English go leor taithí ag an tógánach an son passeolta bhaig an son an agus sin seolta an son ag go Shane O'Brien is dul an bé Shane O'Brien ar leis an thar Tráchtaire sin túsúnta go bhharc. Well, sin Colin Coughlin tar sé ar fennin sin siúr limní ar ós ar fad le linda stratha fear mór láid ar nás fachaché agus seo mar atá dhéanamh ag imlíon agus an orin comá leis an furin seo díreach sós na parca agus anna scór ar fad. Se anna scór a son agus me leis géal a chalinn vesas go bééis Shane O'Brien a fuair an pointe son ach sé chalinn a bhí ann agus túsúntaach deanta go bhuachlí limnaí agus sellh cosan ar a slitar rialah antá seo nimmerton son a get an réitóir agus de scórála limsa go bhuachlí limnaí ach lagíireacht an son ó Cathal O'Neill agus deanta go get Cian Broderick Macha hen sé siúd fadan son go dtí Patrick Crotty ach ní Patrick álta sellh chimadidir slitar agus sin pas le deir a bhanis go Cathal O'Neill lagíireacht bhaid cúpla nómató nach chu te chuoine bhar bháidean sa bar na mór oscailte os a chóir amach agus ní bhaicsa cheanna go Cathal an son ach báide aimsú rudaíonn se go nafaise go bhharc. Ar anna chúl ar fad agus bhí sé thar a bheith cliste an seo Cathal O'Neill bhí sé ag tacht díreach i gcóir an gúil agus dúsáid sé an graim garid ar an gomán anna chríoch ar fad chun an thógáil a hacant. Anna láideach a heispáin sé dúspáir chun é bhóchant ar an talamh agus rúréanar agus a ríist an graim garid agus é bhatáilisteach san íontá anna chúl ar fad. Seaní thug sé seansdá laid a sun don máideoir Cian Broderick as céit náfuil fiú ráneomat i mehansa hálófa go bhfuil scórna tastáid ó chunta An Clár a cha sellhí sé ge Limerick agus mar bhí marcará tá neartacha tá luasacha agus tá cumas amána có leis agus í sin builteisteach sa spásin is donna chódála I déirigh spás a chrathúá héin ilan géir go má a chu ríis lagíireacht bh siúd agus sin ráíireacht in is atá a meisteach lá anna báideóra an son Colin Broderick an módíad a chuig siúd ach bhí sé sin ábhrín roias gan son de Fergal O'Connor Chris Thomas a teachta gáir sellh ar a slitar fachta I g Fergal an bhálta bháin eile suas a hen Thomas leis sin suas a Pháirc Ethan Hurling is pas láimh seoltan son ach sé múhar de teachta seachas son na deir a réitóireach go dtí sa thar a hirás le Limerick fiochan se a bhad níos láidre. Well tá cumar go bhfuil siad níos láidre in éis agus sinné an tasacha fór Limneach seo an tasacha bhí testáil an na chláirína gnáíre ach Limneach ag úsáid an sellh an slitar go hanahá ar fad go heachna móil an slitar ag dul ó lámh go lámh an comán go dtí an lámh agus an smachtú ar an slitar har a bheith éfachtach inis. Se agus posa ar bheith gandóibh son agus bhí asca an chalíis son nachtoch cárta buíon son ar Shane punch go túir sé seanis deiscórála de Aidan O'Connor las cheaptéan an éireann cuman na maithas ar sin ach níle faidir cé agus sin sána an son istigh ag Cian Galvin agus macha hen cíal le sin chomhfada le ó sin clún ó sin na déir agus slitar a gáardach achas háir sin taobhlína hen sé sin agus poxlasa a bheith an de Limerick Aidan O'Connor a thógaí seo sní bheith géin dahan éachreach chuir sé síí Cathal O'Neill bádi go dtí sa fachta go Cathal an cuinte gan dáta techt ón chiaadún siad an gluthe Colin Coughlin a fuair sin a sin builte ach drohíireacht bhaig siúd agus é fachtan sáis a Cormac Murphy teabhar leis suas a Pháirc ach sellh caiilte go siúd ach sin sár chosan go deo an son agus chalíis déanta an son ar John Conall agus ábhdaí níos a bhar an bátas nó chunta An Clár bharc. Ja, agus tá seans ag na chláirína gnéis tá sé bhd an ggólaach tá cána gaotha cosá seans chun scór a chur ar chlár an scór in isis agus rís ihre dé sé punch ag búla an puch leasa an seo agus rís cé go bhfuil sé bhd an ggóil ní sé Har a bheith Jackar a chur ar an trasná na nocht. Se má bhíon na faidige hálófa go mé sé ábalta an slitar sa stúr a Harris trasnáin
ach an chiad deis scóráil an so ge cúnta an Clár iarracht mór grí mílteach. Stinú amach amach sé deslaat níos fuide amach ó máid go amach sé sin seoltar sa trasnáin pok sé úntach. Ard pok sé ar fad agus anna hosachar na pocan na séra ag sin punch agus sinné an rud is táchtaí nuair a bhíonn tú ag búla pocan na séra tosach má agus ar os ar fad. Conall Hanley Clark in is dul fada leis sin achí sin búilte síos agus inis sellver a slitter ge Diarmid Cahill siar a hen Diarmid cho fada le colm ó mara iarracht mórhaig siúd leis agus hiachar sin gáfínta tapig don Clár a bhd níos fear wahasan. Rís an brise tar éis bhuachan de colm mara agus anna siimplí ar fad agus ag úsáid an mórdíireach agus díireach ar an trasnáin agus anna scór ar fad. Se, iad a dul gairir a Babhta sa Limerick go Chris Thomas sellhanis ige pultí a bhfuilte na ige go Thomas agus sellhanis an tá ige Ethan Hurley ach brú diabhar a chur ar chosantóirí Limnaí inis ach dianta go mahansan ige Hurley sin bhfuilte suas agus Bertha Miróí Limnaí tacht chasna ar a chéile ach ar deidir sé Adam English sellhar a slitter ge siúd agus sin pas le dar a bhínis a goscail tamach stíl na himmaran son Colin Coughlin Puinte go dísa Fachta gan bhar agus a clogad darag agus sin pas a seach sa spás a chábharín róada agus John Keneally na rúiseacht an son héir da cúnta an Clár an dá fointe dearnach fachta casan an so a bart na nGael agus iarracht eile an so watha tá an faidige seo ní dólan go bhfuil cruinnes agus an iarracht son a methe ar fóríl ó Jarla Collins ach tá sé de teachta naiste chluthe agus aber fiachan siad go bhfuil dóchas únta sa stíl limar atá có. Well sin díireach agus tá sé de cor go leor brú ar na himróí ófuir an limní nóir a bhíonn si le sellbh an slitter so ag obair go dtíon ar fad na chláiríní. Se agus an pocamach ní se go briúach lár na thuir de Conall Hanley Clark mar na hécheann atá builteach aige siad cúnta an Clár atá buchtint na cahna beaga san i dtíú timppel ar lár Pháirc ach sellhanis ige fergal ó Conall Garad de hen sé siúd agus inis passamach sa spás inis go dtí Adam English ach fiachar seo an mthaigh an slitter nó gan dát an slitter clisteach lein se ar sin ach í sin seolta haris an taobhlíne an san sárchosan ó Jack Kerwin agus pocslas a bheith ann da Adam English inis a thógaí seo an Babhta sa mar ag cín si bhanis neart na gaotha a laidú sa neartú fad san tróna a dulchan cín agus sin pocslas le dearbh seach sa spás an son agus ba méid í seábalt an slitter san na smachtú ar chiaadíarach din semach go raibh deis I get donna chu dála ar bháide ach a níos tá sé tút fé faointe ach den Cíobháin Pháirc tá sé sin na meisteach go lána báide ó a ríis. Róghard ar fad agus beag siad. Har a bheith diomá ortha marol ar sin mar ce go bhfuil siad a gcuine na gcuithe íl an gcué choláidir son. Seachúninis fergal ó Conall passamach díirech mar hádiant go cúpla neoma tóin amach a Jo an clíán go bhfuil Colin Coughlin I gimar teir son an mó díirech á úsáide Colin agus sin pas le dearbh stachan son agus í smachta an sáisteganis agus bhfuil sead a cíine bhar bháide idir a dó chunta Limnaí a sin bhfuil teach ach ártábháiltan son ige Cian Broderick bín sé dachar na cín san na hábháilte bhharc nó bhín sead a teachtasteach ísisiil ach lagíirecht is stochar deide. agus bhí sean aige dul níos faide leis an slitter in áíre. Ach seachúninis cúnta an Clár ar bhrethún saí agus iad sanna thuirt fans breog a cha sin seolta ar fórílacha san mar sin fanan an scór mar a bhí an dá faointe san idir na fórne go fóileach. A choráis go dtíon sean sa ríis bhí sé roiisce don báidóir ar a bhlocháil mar bhí sé bhd an gúnar a bhúil sé so seans chora mó ríis. Se agus hiachar sin pocamach eile caiilte ige for Limnaí agus a dulchan cín an son nach a réiteórán á len chaléisteant an son ar Diarmid Cahill agus ní muinte an Clár sásta lei sin ach sin cos an tóireach don chiadsco an son ó Cormac Murphy agus seachúninis cúnta an Chláirí sin bhfuilte seach sa spás ach gan éine an son huasacha agus ábhrín Róneafisach an son do Conall Hanley Clark agus sellhanis ag limanach ar seo agus a módíireach á úsáide chu son na stachanis a Joe Patrick Kirby a cha sinna me haris an daobhlín agus níl sé ró slachtfuir an limir til á na thuir bhar. Ní sé agus na tacticí atá á úsáid well sin an sean sa ríis agus in áíre bhí sé esca don chúlbar a bhlocháil ná anna hábháil ar fád in Éireann le bhí sé Beidir bhí sé Jackar cé go raibh sé preba os a chóirach ag dearan le anna háil. Se, sábháil déant an son mar dámach báid eile fachta limnach, beidir go mór chun cíach seachún an Chlár
agus sellh casáis agus bfuil deis ar scóráil an do cholam Iomána pointe bháin fachtaige go dísa sellh don slitar caiilteige agus sin sár chosan go dóan san ó chosan tóirí Limnaí sellhhanis ar a slitarige O'Leary pasálan san chofada le Conall O'Neill le seachas spás seo chuúnis Patrick Kirby siar a hen sin go Aidan O'Connor a fachtaige ar an náraíocht Aidan a teabhar leis suas a Pháirc inis agus bfuil deis scóráil an son aige túr de chosantóirí chunta An Clár istí timppla ar is son agus be se deásásta leis an íocht atá déanta go an slitar a bhachtan tarnáis atá se nach cha ceartan san nach déanta go maithan san i gcead John Conall passa seachas a spás amachchan is a hagan Josh Geiler Josh a díreach sellh mead ar an slitar a cha cailtin son aige Fiachar seo, ní se túr tuas fós Josh agus a fachtaige a daríocht agus inis tá spás a gan bhar céan na pas seolta seachaige sa spás an agus bfuil de scóráil an so i gcead cúnta An Clár agus bfuil se tóca chun na talún níle déir a réiteir sin sár chosint an son hir mar dim semach gur Patrick Crotty a cuioine bhar bháidin son Bhí sé dacad éanaíocht a thuirt fan máide mar go raibh an nirid san chosantóirí timppla a seo chun Limneach inis agus ríis an módíireach nósáide chusan sin builteisteach sa spás a chu ríis siad na cosantóirí atá go mór chun cían sa tránón a bhharc agus cosantóirí An Clár déanamh bhd níos a bhhairnis. Well, déanamh bhd níos fearr agus an líon rud isteach an uair sin bhí sé bhd rómhóil ar fad caiigh sé a bheith i bhd níos tapúla ar fad chun an chance a thuir dus na tosathe sellh i dús bara áil agus tréis sin na scór na áil. Ian McNamara ar gimmer Talína lán chúlda gúnta Chlár leis an box lesasan agus sellhhanis a Jack Kerwin a dul leis suas a Pháirc a gcónaí agus a túirt fans breach ach sin lágíocht ceart agus hallófagan amach sé sin seolta thar trasnána a bhar. Well, sin díreach é agus rinne sé gachród i gceart haspáin sé anna luas ar fad díreach tríd lána chosantóirí ach ó heamh críochta beag sé thar a bheith díamach leis an gríoch agus rís ar fóríl agus deis chora mórig na Clárínig. Ethan Hurling inis Sletterson bólteistás an Pháirc ige siúd agus sellhhanis ige Eddie Stokes agus siúd a teabhar leis a gcónaí agus bhfuil deis scóráil an saige sin sár chosint an son sár chosint go dóan son aige Ciall Galvin a teachta gabhar siúd tá Ian McNamara ach bhí Eddie Stokes teabhar leis a gcónaí agus chalís an son géilte ag cosathe Cúnta Limnaí ach an cosint ríis anna bheit An Clár a bhar. Well, anna cosint ar fad ó Ciall Galvin agus haspáin sé an luas atáige agus comála sin bhí sé thar a bheith fáinach agus bhain sé ósáid as an flicáil ag dearan le chun an airthú silbháil. Ach, anna gháilinn son aige Cormac Murphy ach an droch fesan son agus na botún so gortó sé sa cúnta An Clár aber fuair sé sellhhan son ar a slitar inse an obair chruaig go má ach an obair éasca níon se go maithneachra. Well, an réamh ibre thar a bheith fuirfe ach an críoch ní bheith siad ráthasta leis an gríoch mar in áiríre caiigh siad na seansna seo a chur thar an trasná chun seans a bheith chus atarna le. Haig ní léon dát fí son nach fiachar seo scris ar fadian sa ggé cúnta An Clár ar a bocamach ó Limneach lár na huaire ach má sead chun scrisí anamh ar a bocamach caithe siad scórna gaimsú agus bhfuil tíú pointe donaíthe tránón na fachtan son na ggé cúnta An Clár is ggé ibre a héanaíag Patrick Crotty a bhd níos a bhar ach má fá imníoch inis ó hebh an pocamach a thug Limneach ní se a bocht déon cheannacha. Well, ní siad i bochan déin dus na cín agus a ríis an seans ó ihar héandeag Patrick Crotty thar an trasnáin agus na tacticí atá úsáidig na Clárínig ó pocamach Limnaí tá siad ag coolú siar agus ag bunseáil in áiríre sa tríon lár agus tá trámnacht as na himróí acu tá siad ag bochan de bristí agus rééis sin tá siad ag tuairt an pas go dtíon an fearr ceart ag an óm ceart agus mar na dúras caiig siad a bheith a bhd níos crinne ach tá siad ag déanamh go hanahar fad i lár na huaire. Se fog sleas an Babhta son ó cholam Iomána ar sin a bhachail má bhí batún déanta ag cúpla neomatá hin tá sé déanamh bhd níos a bhar a Babhta soach lagíocht ag siúd agus é sin a methe ar fóríl. Tím semach a bhar go bhfuil cheadit nó chugaíocht a methe ar fóríl ó cúnta An Clár ó hús an chluthe agus le cór na gaothe ceartó bheith gaimsú níos a bhú. Rís drochín ó cholam Iomána an uair sin ach nuair úranta tuigim cad atá dhéanamh
a cumar nor a command sheet an count soast Nílénia tevishtig ke will gachtin is a 3 and lor so cog sheet bed or nís more fine a hash point. Sin butin son agus a butin go mag Joe Sweeney Stachaniska Patrick Kirby agus hiach mar a chas Patrick an Babhta son a cine vervode hasha ach hiachar sin sor chosinton son o Ian McNamara ach medis nís a varas dolgor na pointy in is a werk. Well, a rish a Kerachin Kerachinistach I love an Coolbar a big Limerick Harvey Iomána leis an Griach a rish tashid Conall leis na Chlárine tashid ag tapu na deisina nar tashid Craobh na deisina níl sé get tapu na deisina so chancellor Cool a rish agus big sheet Harvey Iomána go neachig sé Dírochistach I love an Coolbar. Son Ian Broderick Lordan Slitter feke gesúdach An Clár Dírig, spás a chrathú of hénach Diarmid Cahill, stracha chun na talún an son, agus 10 scórála eile vegan sa do cúnta An Clár agus sa teachtamach, tá Shane Punch, pointe a bháin fachtige Shane, ófach sér, cúpla neomatóhin, gan dát nochtach carta buí a bhar cíana, a sé bheith cuaramach, ach, tá an scór sa tastáid ó cúnta An Clár, mar siomach go méid neart na gaithe. Me sé began roi cíanna in airtú fadas vega trónóna dulchan cín céig bhfuilin géanna tanimhasa a bort nGael a fuair go má discóráil inis ag Shane Punch a sin orda heige agus a sin seolta haris a trasnán tá Pháirc a crín ní féad le bheith gaile puxar na chosantóirí Limnaí bhar. Well, tá ceart got a chunil agus Conall sin hánig sé de bhar an rud céanna Clárín ag buchant na bristiúna pochana amach agus ag Craobh seansna de bhar sin. Chris Thomas is son fuair sé sin pocamach garid nó fada tá léite I gce cúnta An Clár ar a bocamach sa ach caithe siad an seilmh sa I gceistú agus a gceistú isteach go scór ar chlár an scór mar gan dát tá cór na gaotha cutan sa agus inis an poc sleasa Craobh son agus sin tócan son a gce Cormac Murphy lágéireacht bag siúdach seilmh buat ar naisiacha Passa seach sa spás Céabhú heag a rásan Slitar nó cliste Ní hé ach sé Shane Punch agus pointe fachtaige Shane ó pocan na Sarah Rális cur leis sin ó imirt Passan son seolta Chasna agus vasas cuir sí sin Glantamach a gce chosantóirí Limnaí tá sena clibert cartan sa hinis Céócaigh a bhfuil is slitar Babhta sa agus deanta go maithan sanna gce Cathal ó níl Will réitóir rag will Calís Gaelton son ag ceann chosantóirí ar ceann de hosa cúnta An Clár is solan go bé Shane Punch Ines caiig Shane a bheith cuaramach Carta buí noch deirech sé an báideoir Conall Hanley Clark in isio go gomach ó cill bhelóg chuna isio a hógant Is methe fada Swas a Pháirc leis an countin agus deanta go maithan son ag Adam English agus passastachan sa go Aidan O'Connor Ní marca cainte get tús an chlutheh fen conclúir to bhainin leis an lína le thosaigh sa agus an níocht son plácálta síos son ar Adam a cha fachta ar náis ag a ríis agus a ríis eile a sin seolta isteach agus a bharc ní bheith lochban isteach de Limnaí hásta leis sin ach fanmid leis an nimmarta sa inis mar tá deis an sa ag Shane O'Brien agus a sin Catige an Babhta son na deire réitóir agus ní bheith tásta leis an nimar go dtí ó thosa Limnaí. No, ní bheith siad agus ceann garid a ríis isteach go dtí an cúl báire agus cé go nearna ní dóla Patrick Kirby blacháil den céad sco. No, Cad atá feice gcuin cúpla seachtain na nús agus ach na réitóirí ag séad an éideog de bhar an líród a chahabh agus an rud céanna a ríis. Agus níl scór fachtaige Limneach le Anna Hamill hosnéidir ar luas lasarach bhí héna aimse chur mis an tarna neomad. Tá an naú neomad diaag beag nach builtilinn in sa a bort nGael gan ein scór fachtaige go fóil agus inis a bhfuil scór aige Shane Punch bhís ar álah gur a bhápach sé aimse ige pointe ó imirt sin sár scór a bhar. Well, ard scór ar fad agus Cad atá rághaing faoi Shane Punch ach éon óra ain sé seilmh an slitar tá sé Har bheith chuoin agus ard scór aige a ríis. Bhí sé feitheamh taobhistigh dá bhachrálaí agus ach nuair a fuair sé seilmh an slitar trachaíochant ar an gúil agus díreach Har an spot a dómh. Díreach Har is spot a dómh agus cúnta An Clár methe chun cíann sa a bort nGael bhfuil freagra ar a scór sa ag Limneach agus ag Cathal ó níl
Lonéile Bolan Slither son agus sin seolta Harris an trasnáin sin sár scór go dó agus seagra díreach fachta an son scór chunta An Clár bharc. Well, ard scór fad a gomáin agus tá gachrad a cahan níl in áíre an is cilna go léirige anna heíige faoi se agus tá sé gleanúnt leis an sort momentum céine nocht tá sé ar fan mar a dúras ar fennil sin Limní dimmer sé chuid is mótas na chluhí na srathe agus bhí sé har a bheith feicáach. Tá sé bhd níos láidre i mbliana námar chunigchamar dar nó an Norig agus caiigh sé níos mó cena síochta heispáint le Limneach in áíre. Seas cíimi de sá níos Shane punch agus gur tú ach chur as de Shane agus le chunamh dé be se ábalta leanúnte raig na dar a bhór se bhuiile de haise éigeantach beidir in is go ducha secha go héin cúpla nómad thugn san ar a daobh lína mar bhach se siúd ar cheantas tosathe smó bach caiúnt mór a son asnamh mór ar chunta An Clár címasá go bhfuil Unadí a tachan Pháirc unadí sealadach a hálóin Keith Smith a chuig stachan áiteach beisiad is súlan is go méid Shane punch ábalta leanúnta raigus tá sé fem a bhunna soach an cuméid go meise Cart golóir i gceann cúpla nómantach leanóid leis an nimmertan sa dé nómat nó mar sin ledal go le hama agus fiachar seoíocht mór grí stachan sunnach a báideoir agus idir daríocht an son ó canar henlí Harc smachta deire Bhíon tá dearg leis ná a bhéin os a chóir amach Iachar se seofse hunsaí le dearbhna seo limanach an sitar buchas suas an Pháirc chu ach glantamachchan sanna ge cían galbhain agus é siúd a stúrú cosantóirí chunta An Clár trónóna inmh agus é gimar tanna bha go dísa siad de teachtamach leis agus dírecha seachsa spásan san a héon sí sin nach léitin sanna ge fergal ó canar ach fiachar sin e buntinis do fergal agus tá de se ar bhádan sa chunta An Clár agus is ar bháda bhí se a cuiineh agus ar Harris a trasnáin a chuig íireach le Jack Kirwin mí á ceart ach háló fág níoch sé báid an Babhta san na bheith. Ja, caiigh túna seansanna ar nós sin a chós na sa líontáin so an a hens ar fad crothóig na chláirínig de bhara rúseileh i dús báire mar bhíh fergal ó canar hí sé ní raibh sin an éir smachtú agus cé fuair ach i bhar ceirdeag Jack Kirwan an a hens ar fad caiigh tú na seansanna ar nós sin a chós sa líontáin so seans eile chur a móig na chláirínig agus a rís beag siad har a bheith díamach leis an méid sin. Be siad agus Shane punch take ar neis chun Pháirc go dóibh be siad tosta go bhfuil sé siúd ar neis ach de scóráil inis an so ige díarmid cahall í sin bhailte go háir aige tá an fáid aige níl an cruinnis aige agus duine semach a bhharc go bhfuil sé iirecht inis cura amú ige chunta An Clár agus be siad díamach leis sin. Well, no, can doubt agus is féidir rád an dtíine tá sa bhaile le tá cué har a bheith ládric séad an seo nocht agus caiigh tú berna berna sé nó seach pointe a bheithe go ag le hom. Se agus má raim sin siad scóir na mar sin ó díarmid cahall mar sé ceannar fóríil de secadúhinach má se ar an dara íirecht í sin seolta Harris a trasnáin agus inis seach pointe gas na cuairtóirí hena dó aige limanach Ja, ard scóir fád Diarmaid Cahill. Agus a rís, ag déanamh rachar na pocanna amach na chláirínig ó Conall Hanley Clark agus sinné an fá go bhfuil siad ag fáil an trámnacht as na scórna nocht. Se go díireach agus muireach na hiireachtaí san a bhí seolta ar fóríle cos chéad le bheadís go mór chun cínan sa ach ní siad a túir tuas séis an drothús a bhí a coil leis an gluthaigh an dát hen na hen a techt plastic do gáineomad báide ó chaló níl agus pointe ó Colin Coughlin. Ja, rís cín galbhain go feicála an seo faoin slitar i dús báire ag bóchant an seileh ar an talamh ag taispáin cena síochta den céad sco agus ag stúrú gachród óibhar a sé áíre seansa le ag na chláirínig ó poxéire a chorthar an trasnáin ag Shane punch. Se agus cíimi de sa Josh Geiler agus ní raibh go leor don slitar ag Josh sochlathe agus tachan Pháirc in áit atá Keith Smith an dá tháinig Keith istechan san mar an lí sealadach cúpla nómant ó hen don bharsa Shane punch cíimi inis an buile a fuair sé siúd ó bhfuil se a chur asá. Rís tá sé tamil fada amach ón máide a chalófa go bhfuil an fáid agus an cruinnis ige an bharcíanna sin chead a faointe ar fada inis de Shane punch agus ag gimmart nótáil ar fada bharc. Ja, ard scóir ar fada rís ó Shane punch díreach Karen spot a dómh ar a bheith crín an a pocanna sé agus heispáin sé an rud céna a rís. Se
agus an pocamach fada methe an Babhta bháinile ach an Babhta bháinile má tá siad a methe fada siad cosantóirí cúnta An Clár agus an timireoir Lár Parkinson ó sin clún a bhaig sellh ar a slitter a cha sin blocáilta síos agus sin pas le dearbhanis isteach go Cathal O'Neill O'Neill má glíháin agus é dear a garisteach an sa agus bás a chrathú go hen bhfuil rialmhantá se nummer te gen réiteoir ní dóling go me sí sin a tastáilt ach an íirecht san a methe ar fóríl lagíirecht eile ach éonúir a gaim Cathal O'Neill an slitter tá dain sé rán. Dain sé rán agus a rís rinne sé an rud a gceart leis an slitter ní raibh an seans a gcés ó thug sé an sellh an slitter nó an pas dlóite go dtí Patrick Kirby ach a mí leis go neacaigh sé ar fóríl. Mí á ceart leis a Babhtaach se chun Limneach an Babhta bháinile Patrick Kirby a fiachar sin dag sin slitter an íag agus sáir martinsa ón Chlár agus iad a teachtamach leis Jarlath Collins. Jarlath a cailúnt sellh ar a slitter agus beis anna chliberta sáméis a Lár Pháirc cé a thug goach leis céileach cúnta An Clár héanna dóga fuirint na háte 8 pointe An Clár sellh is go Diarmuid Cathal agus hiachar seo do íirecht ú tí sin áris sanna stig agus deanta go han sanna go máideúir mar go raibh duine do hosathe cúnta An Clár i techt cín díarach síos a scór nach a Babhta san ach íon se go má agus íon lína lán chúil limnaí go má leis agus inis setan agus deise go sanna dul ar bhrethúntaíoch má tá captain na fórne Conall Hegarty a chur stad leis sin siar a héinse lína leabhádóir ó sin clún teasna inis agus iad a teachtamach leis Adam Hoganach chalís deanta ar Adam a Babhta san agus bhí siúrálta go duchaigh sé punch teasna chun í seo Hogant agus be sé díarraigh an bearna san a bhíadú amach níos a bhuide sin héanna dóga Limneach 5 pointe 8 pointe ga cúnta An Clár agus té an túsa bhí a Pháirc be sé dreásásta leis sé freigra a thugad ar. Ben siad brasásta agus chomáile sin tar éis cúpla seansna chur an mó chomá agus a rís le sellh an slitter a rís ag na chlárínig ach de úsáid leis an sellh agus níl siad ag cumad nasúla dúnta agus ag bóla an slitter tá siad ag tuairt an slitter go dtí an fearc ceart san áit ceart agus tá siad ag ag trothú seansanna de bhar sin so tá seansarí seile có tar éis poc séráil agus sé punch a rís chun é a Hogant agus rís cé go bhfuil sé bhada ón gúil bhfuil áidir ag tuairt cúnamh dó nocht agus anna hens chun é chur an treisná. Se anna hens go dó agus an bearna sanna bhuiadú amach go chead a faointeach mar a bhí marc agus mar a luigh se tá sa chéad le tá go láidir a ansa agus is fiú séanú seachta faointí an ráid céanna ná bheolanis cúpla pointe eile reinsúach cíimiid an son fear an charraigh roimh an son Jimmy Quilty captain na fórne chóir lei seo chuir ar siúd agus ní rendáach buchail móra an Jimmy céanna agus má fuair sé sin buile níomhah sé go reánna duine machach cumir scéal go bhfuil teábalta leanúnta ráig agus an rud sin do chunta Limnaí í bhfuil a cheaptéanna chailúntaach mar bhí sará leis struchtúr agsúil ar fadagan an sa go múna mbliana á Grúpa sí arins na hen Grúpa an Chlár Limneach agus Corcaigh an Grúpa héan agus an Grúpa dó Ciarí Tiberdáran agus Fórchláirige agus na fórne ag seachnaíonn an íochttar sa cheadáid sna grúpaí san beisiad san áíochant le chéile ag lethe le cheannis na mún agus é sin builteige sé punch bíon faidige ní raibh crinneige agus ní hasíom a bheith chruaig ar sé bochtan san na Babhta san nach caiisiad na scórna a gaimsúramis le hamahar. An sin díach é agus a rís poc amach búte ag na chlárínig. Se Cormac Murphy teabha leis agus á lófáinis há sé seo a bhd níos a chungraí go dtí an máide agus sé punch a dul leis teasna an son cíimiid Colin Coughlin. Agus na deachrachtaí céine ag Limneach i lár na huaire an poc amach géalta rís agus tar éis sé bhóchan dó na chlárínig seansaile a cochan é chur thar an trasnán. So be Limneach charbh búthe leis an méad atá déanta go óna pochan amach atá go mar tá siad ag cailúnt an landas na pochan amach agus beag siad
Big imní ortha faoin méid sin ag leathan. Sean, í leon dáit faoi son agus í sin bóilte ige sé punch chuir sé iarracht fór réal cúpla second ó hainach dheacha sin a bhachail. An bhart dianta ige sé pointe ifre cúig chu siúd agus in isis cheir a faointe idir na fórne agus sin na tanna an sa le hama nadidir go dtíireach an mó neomad breise mirófar an sa a bort na nGael ach bhí cúpla brise gin hálófa amach cháú siad a neomadtí eile ann. Agus hasóig ó Limerick sellevich meidir a slitter rud náfuil dianta agus scóranna mar a bhí sa rá tásáilte ó cúnta An Clár agus pointe eile fachtacha Patrick Crotty an Babhta sa agus má hosnig Limerick an leasa go tapig siad cúnta An Clár a há ag siachnú níos a láidir a bhar. Rá ébre har a bheith ard an sá agus cumid siad fáinach chumá na chlárínig agus bhí siad an ahrú silbh a dhéanamh agus ardscóir ar fad so Limerick go garajón bochamach sin ach ní ribrigh sé chumá agus a rís ag strachel go mór óna pochan amach. Se agus cébhóthe ige seo agus an na Liberty carta san na réiteoir rásáilm gúil seachnaí chafi seach nó bhfuil poc séir an ceandas na fórne ach tínómad mar chin se son ar a scahalán do an bhreise an sa ach cadé an tataníar atá dianta ige cúnta An Clár de buinte a chlár a scóra go san hena dó ige Limerick ach se an pocamach a bheith chorás do bhuachalí Limnaí mar na henúir go leagtar an slitter san ar a dalamh siad cosantóirí agus tosathe cúnta An Clár atá á bhuachtint Cíimiid go dtíireach inis cad a tharlóig an sa a go bhhairt bhí sé cainte san níos lóthir na meáil na Limerick agus cúnta An Clár. Bhí anna bhbliana mlíana agus go leor buite chu cé táachta sanna commórta san don na fórne idir chunta. Well tá siad har a bheith táach mar tugann siad muoín das na himróí go háirithe nó bhíon tú Limerick nó cúnta An Clár. Tá sé har a bheith táach a bheith feicáach a bheith na cluíon ag na scoile na móra gorchaí agus tibredár bhfuil sibhan an íon seo bhóchaint so tugann siad anna muoín dóibh agus bíon siad an leanúnta reictréisio sin lena cúnta hénig. Se agus se chun Limerick agus an aimseo se san an scór dearnach don leach dro fesan san agus léite go maihan san. Ige chanar hegartí ar sin a teachtamach leis tá Ian McNamara dianta go maihanis ige Ian sellver a slitter an sog Patrick Crotty pointe fachtig agus sin pas le dormh Ian a leanúnta isteach an son a cha fachtan sog cúnta An Clár bhfuil sí sin seolta haris a trasnáin dheach go bhfuil a bhachal agus inis an bearna san miadaheach go sé faointe agus fréhúnsaí don scotan son ó cúnta An Clár. Well sin díreach fríhúnsaí ahrú sellver ríis ó Limna drochfas ó Limneach agus bhris na chlárínig le luas lasreachtaréis sé sin isteach is sa spás agus bhí siad an a rís an rud céna dhéanamh an sellh thuirt an imróir is fear san áit ceart agus anna scóir ar fad. Agus in áíire tá na chlárínig go lár na thuirí bhd níos fear ná Limneach agus tá job olbhór le déanamh le Limneach ag leathm chuína spreagas sa tarna le. Se ní leon dát fhí son mar ní hasí nóin riamh an chiad chluthe a chailún agus hálófa má bhain tú chluthe bháin i do grúpa go gáileo tú do chluthe le cheannis na múnach gan dát beag Limerick á íochant le corpaig agus hí sa barcaí riana bheith sí sin i gceann caiicís agus poc séir eile an sa inis do cúnta An Clár hálófa sa tlí go bhfuil sé punch chócrín agus is tlí go bhfuil sé gimmert go ngeoch sé an pointe sa agus pas go bhfuil an ghaige Limerick ige sa tarna le ach be golóir le déanamh go bhharc. Well below golóir caint scoráig ag fun banisteachta go le hám tá siad ag strachel ar fud na parca tá siad a driblóid ina lán áit na caiig siad a bheith I bhd níos fearta tarna le agus cé go bhfuil an gcuig caiig siad fios olmhór a heispáint an lecht leúna an seo nachta sa tarna le. Se agus hí sin seolta haris a trasnáin bhafa. Isúlgin ó sin punch poc séir mar sin agus sin díreach a dianta gan bhar céanna Nimseach go éon séú pointe tá fachtaige ach pocamach garad tócan son agus an tá dearach níl ach seachún an tonna daois Keith Smith agus há sé siúda chuoine bhar bháide anna hábháid go Johnson ó Conall Hanley Clark beidir gur se a cheartta go túirt fem pointe ach níbach gan dát dáach páide fachtaige an son se deachar Limerick teachtar leis sa tarna leach bhfuil deise san an leasa ag siachnú le scóir sunanis a dólar a bhrethúnsaí a chi sin boltisteach ísisiil ach cáide sí seo sístig a míle bháide a réiteóir díreach a ríis rá go gahad a rééis sin
Agus ní peach nás hásatá Adam English leis a cinenne san a bhar. Ní bheith sé bhála mé eáil a rís bhí gach cuméir gur fas sé ach in áíre béidir go raibh an réitúir a bhd níos congraí ná mise. That's Kimi the son. Yeah. Beidir go gasise. Beidir gur chaise agus go raibh an poxéir tilteag na chlárínig agus an áíre mar a dúras I bhd níos fear ná Limneach go dtíon sa céad le. Se agus cad é mar tá spántas á tu chuan sa bhíidir le stír luas sa chluthe ach iad take ar náis ach an scór sa a barc na nGael ag le hama tá fur na háte Limneach hena dó an Clár náid dóiag agus be míad na ar náis go garid teis bise beag. I would like to wish all volunteers the very best in their endeavours to once again clean up our city and our county. For all of you today.
Seag is fáilte over national sa go bort nGael mar a hín siad chunta An Clár chun cínan sa gcónaí ráfhainte díag go le héanna dó ach cíimiide sa bin an chiad pointe a fuair Colin Coughlin an son do chunta Limerick agus í reis rásló an sa chiad cúpla nómat mar díreach plán téistóibh an pointe san a raimsú fuair a fearsa Cathal O'Neill Shellver is slitter agus níor a feicsa cheannaige an Babhta san nach túd fé máide agus hiachar sin do siach ní thug sé seanstá leid de Cian Broderick ach be cúta An Clár beásásta leis an freagra ógadar ar na scórna sa ach go háirithe sé punch chugiíireacht ópacan na séire a fachta geisiúd agus pointe fachta ó Limerick ach bhí Limerick de techt a gcónaí bhí deisna chu ar bhádaí beidir go raibh sé níta ceartacha túd fé faointí lagíireacht an son agus é sin ró neamhseach do Cian Broderick ach fearr le hagimmert anna bhd a cúnta An Clár ar an nahad slat Patrick Crotty áfuointe fachta geisiúd ceannachas san le fiscint agus sé seo ríis sé punch má há se go agus na pocan na séire tá sé chomá cíanna ó Limerick pointe beáhaig siúd ach enúir mar a dúirt a ghain Cathal O'Neill Shellver is slitter de chunta Limerick crohín sé feibanna de chosantóirí cúnta An Clár de ná fáin sé deisina faointí ach bhí deisiúnta chun sa leis go cúnta An Clár ar bháide Jack Kerwin bí siúrálta gur ar bháide bhí sé caoineh ach ní thugadidir suas bhí Diarmuid Cahill chuir sé ceanna mú rimis an iarachtan ach fuair sé pointe beáin san rud a rág Limerick chun cín an san ige le hama agus iaracht mór gríomíilteach an bhálta bháine ó sé punch ach bhí Limerick a teachtar naiste chluthe ach má bhí buite glán ar a bocamach an san sa chéad le agus Patrick Crotty pointe idir i dó thoisiúd trónóna agus pointe donsca i gceisiúd agus túnchar mór i gan bhar cíanna ar an gluthe sa ach an sa sin i tanna i deo deire an chluthe bhí cúnta An Clár pointála cé go gurdir go leor iarachtaí a mú ach fiachar seo buite glán ar a bocamach ó hústeide an sa agus cúnta An Clár agus bhí deisúntach i gan tunnadaí Keith Smith a tháinig isteach i ná Josh Geiler ach sábháiltúntach i sig sa bháide an son i gce Conall Hanley Clark agus rág son go raibh Limerick laistíir an sa ige le hama héanna dó chuig faointe son ráfuointe díag i gce cúnta An Clár ach a bheic bhí mar caint san ige le hama anna hóca leis an spántas ó cúnta An Clár an sa chéad le. Anna hóg ar fad tá si ag déanamh gachród i gceart agus tá cúpla seans chur mú díreach os cór an cúil cumáile sin tá ag an buinte sin i bhfad níos fearr ná Limerick an lár na huaire golóir bre le déanamh ag Limerick ó thaobh na chláiríní go ríis tá na tacticí i gceart a úsáide có ag cumad an tríon lár plóda heile himróirí agus ag iarraigh tréise sin an líród a bhócant agus frithúnsaí a dhéanamh agus é choristeach sa spás. So Limerick anna job le déanamh ag Limerick Cathal O'Neill go feicáach in áíire ach na himróirí eile thar a bheith díamach. So caithfidh Aidan O'Connor, Adam English, Patrick Kirby I bhfad níos mó dhéanamh sa tarna le in áíire mar tá siad ar imil féine Limerick síseir Limerick tá an talanna acu ach caithfidh siad a bheith i bhfad níos fearrta sa tarna le. Seagus siad buachlaí Limerick aha is túisce tá an sa ar a barcas mar chin sibh an rian dulta fé an sa a Limerick agus ha fachta bhad níos fuair agus a bhíochante cúpla brata tá séad timpeall na Pháirce an sa Din semach go bhfuil an rééis an neartathe mar sin be sé sin a cabhrú le bhuachlaí Limerick an sa ach cíimiad an son donna chódála gan ein scór fachta geisiúd go fáil agus beidir go méid Limerick dímach mar nach bhfuil scór na fachta ag Cathal O'Neill báide agus pointe ó Limerick agus pointe eile ó Limerick ó Colin Coughlin achas tócha ag séadún leis tas na cosantóirí thug ag cúlta Clár níl is poxa ar a bháin géalte go raibh deis scórála ag Limerick ní dólam sa go raibh ar aon tlí sa chéad le. Well, rinne siad anna chosint ar fad mar óam go hám chuig Limerick díreach tríd agus bhí seansanna chun cúla ach rinne siad flicáil agus thócáil don chun chéad go agus bhí siad an athrú seile bheith dhéanamh. So anna chosint agus bhí siad thar a bheith fáinach leis an chosint cumáile sin. Ach ó thaobh Limerick ag cruthú seansanna do chúl caithfidh siad beidir fáinach níos mó a heispáint agus na cúlín a thógáil. Seagus seo chun buachlaí cúnta An Clár dultaach an Pháirc agus beis siad sa lánda féin bhaín mar nuair a ggéalann tú báid is pointe leisteigh do ráneomat agus tá i gimmert leis an ré beidir go do lag bhisneachart ach bí siúrálta ná hanig lag bhisneach ar buachlaí cúnta An Clár
agus gan dát bua chótáachta chunsa, mar a dút. Gá leadianta don cúige mlíana gá grúpa, cúnta An Clár, cúnta Limerick, cúnta Chorcaína an grúpa bháin agus as an sí an son, ní hocaigh ach gá an amach mar sin fíorthachtach go méid bua an son. Fiachar seo níos neart na gaotha, gádacha gcónaí agus an chláir dólar an únsaí, Shane Punch. Ge go teúan sa chéad le, be sé déarg an táma bheilt agus Patrick Crotty inis. Siúd gur tú a cras go siúd agus a bharc ní bhaile go gailó dís mar Crotty ar government scéal Patrick Crotty mar sé go nútála gáibh. Yeah, well bhí sé rósa ar fad sa chéad le agus haspáint sé annach chuid luas nóair a hapig sé de Cíobháin le cúlína áil agus a ríis ag féchant ar na chláirín ag tosach an tarna le me úsáid na tacticí céanna ní raibhach imreoir amháin fách éiste gur imar le cearnóige. Agus Shane Punch ní thug sé féíirecht a Babhta san passan son go Cormac Murphy, túr de chosantóirí cúnta Limerick chur a bhaige gachar deire, ní raibh sé ábalta smacht, chmeadidir slitar a chiachar an dían obair a ríis, a bhí chó feicálaach sa chéad le, agus inis tá deis scórálan tá bhfuil ige colm ó marach an slitar fácan na díag ige, Tráchtaire daraíirecht, ber timppla chanis Shelivan son ige díarma cahal, agus inis siad a túd Fransbrook agus sean tunna daí an Babhta son, Keith Smith ach ní sí sin i mehamach agus inis dain sé an sa agus deis ige Keith Smith bháidin son achas thar se trasnádach chua sí sin agus péní a dúrach le limonach an son sa seomar festis ní se go briú a bharc mar cumar a gúil chat na gola. Yeah, well, níl sé go brú in éachar agus a ríis an a hens ag na chláirínig agus ba cearcha méach sé isteach sa líontáin ach ríis choramú ach darnóid thar an trasnána agus beag siad buíoch dá bhrí sin. Se. Sé Smith a fór sin an tunnadaí an dát sé sin isteach lua sa chéad le mar ionadaí sealadach an áit Shane Punch ach a san tháina sé isteach an áis Josh Geiler. Ach seo chuúnis cúnta An Clár ag speise sa múl fiscin chun sa bheith an pocamach a cos son. Mar tá scisa chu déanta ar cheann Limerick, déanta go maithan sanna ga Cahalónéil agus ach níocht san a mé thar sin taobhlín ach ní leon lucht ar chahalann sa a bharc mar tuach go benta mí óras arthaga Limerick go dísa. Well, tá cúil agus cúlín amháin fáite ag an imirt agus tar éis sé sin nílach cúlín eile fáite ag Colin Coughlin so ní bhórna ceantas na tosathe eile scór an éachar so Conall níl ní bháin ag tapúna seansanna ach ag crothú seansanna chomáile sin. Se, sa fear céan an son agus iad a srachaltain son ar chaile Babhta son. Thug sé fé íireacht ach bhí réalam bhantá seán nimartin son i gceann réiteoireach a caiintear na himiróidí san na táir fénéil Limerick Adam English Cahalónéil sa son. Me sé son na súil, be sé son na cabhsúil ar a greibh comórtas sin siad beidir agus cé cho dachar as há sé bheith immert igen dárád. Well, tá sé thar bheith deachar mar bíonn tú ag tréáil le penéil sin seach beag siad thar bheith díamach leis an tespáintas ag le hám in áíre thar bheith ciún ar fad agus a ríis mar a dúras go leor talanna so caiig siad a bheith I bhfad níos fearta tarna leis. Seach fiachar sin lagíarach cartan son ó Aidan O'Connor on puck Saran son ag sa tóca go tapig agus pocamach le Darvan son cho fada le Conor Hegarty Shelivan is ag Cormac Murphy a cha cailte ag siúd timppla le lár na Pháirc an ag Clibbert Cartan son a cha fachtar nasan so ag Shane Punch a tachta gaur siúd tá Conor Hegarty a builta suasan son ag siúd sin skillan san ó Limerick agus English sin is agus a me sé siúd ábalta scór a gaimsú gan feicfachta go dtí agus ní raibh mór an deisnaige a chiachar sin a tachtchasnair tá Jarlath Collins agus sin sáirimmart san ó Jarlath agus beagnach go guras má lacht an Tráchtaire Babhta san sé punchi déirigí sin a glanamach a chi sin leáilta síos ach tá an obair atá á dhéanamh I gceith cúnta An Clár díobhar ar fad ní thugad ar suas ó hústeire. Well, a ríis obair na gapalló na chláirín ag féachar Adam English ag dul tríd ach trúr nó cethar sa tóir agus tá siad ag taispáint anna chuid ochras ar fad agus tá an fánán an fánartha an líróid a gháilt a reis nóair a chailann siad iad. Se socha níl sé deithní bheith sé ró éasca marachtant gúnta An Clár le rein blianta nuas agus luin orga nó ré orga amáíochta Limerick ann agus nabhreá leis na buachlaí ógus sa inis dul amach ar an Pháirc agus
Beidir Céadaoin a bhuachtint ach inis pugsleasa an sun le cúnta An Clár. Stianta go maith an sun gan lán chúlaí Adam Hogan agus é teachtamach an sun agus chalí stianta Adam a Babhta agus na heirad a dul a bhábhar cúnta An Clár lár na huair a bhar. Tá sé agus camid annach réúnta a thuair chumach ag bhfuil sé go luas a tarna le annach réúnta thuair de Terence Fahey an banistóir mar rinne sé anna job le tulach a chun an Arctic scoil anna bheog agus a rís tá bhfuil Beidir go raibh sé mí fearáilte níl ná cinntar gur feola bhí an uair seo ach anna job déanta ag Terence Fahey mar échantúir ar an Taobhína Brendan Bugler an chuma anna irimróir le cúnta An Clár chuma. So tá an taithí acu agus mar a dúras anna job déanta chu gomparáid le an orig nuair a fuair siad léas ar fad ó Limneach. Se, ní rendál fé sun agus ní raibh fuad minúr an chunta harmála berteach fiach go le fuad fé fethe a déanamh go maith an sa tránón agus deis gorálan sa go agus na hábháilt an sunna stig ó iarach le cholamó mara agus dámach báide fachtan sunna ga cúnta An Clár. Ach seannaí acad fiachant gur conas godur Limerick ar nasna chláhansa agus fiacha an Babhta bháin eile selle ver a slitar buirtansa I get Ian McNamara agus siúd a teabhar leis suas a Pháirc sin seolta seach ige inis chomh le Shane Punch agus inis iarach eile ó cúnta An Clár ach fiachar sin agus sin lag iarach ceart bhí ólach spás an sunnacha agus bhí sé a ceartcha sin I heola thar sé trasná na bhar. Fiach míad ar an seansa ar an ggéad dul síos a rís so bhar seach Conall dul díreach tríd agus anna gháil anna haring ar fad ar an slitar agus anna haváil ar fad ó Conall Hanley Clark. Sé an tarna haváil a rinne sé ceannig ag deir an chéad le agus ceanna rís ag tasach an tarna le anna haváil ar fad agus beag sé Harbh sásta le sin. As cíimiad a scór an sohanis an chéad scór ó Limerick agus an chéad scór ag Aidan O'Connor an sun agus sin scór le dearmh hí lagíireacht aige ó pucks ar an sun cúpla neomató hin. Cíimiad a sohaistigh inis gandát Cymru'r eile gorteach Mumhan sibh díreach seach dinglathe agus Mumhan sibh fiachant ar an slitar nó sé seo an smart slitar atá an úsáid do Craobh fethe na héireann imlíana ní hí sibh in gcead na chluí sin se ré go dtí an bhliain se chuún is dul an gúil sead chun éthúirta seach go dtí an srat náisiúnta ní réon chaint go fólach go meise le fiscint go mórtas na club ní sa dhéanana imlíana ní bheise le fiscint go mórtas sin sin na bliana Cíimiad is anna dí a luch an tachan Pháirc do cúnta An Clár Conall agus tugi sé sin isteach an is a gceann cúpla neomad ach amíad is 8 neomad beag nach a methe sa tarna le agus a bhach Beidir go maith fá asú leifseach le níos a bhar ó Limneach ach go dtí sa ní sé fachta gin? Well ní sé fachta going ach beidir go spreagaigh an sort scór a fuair Aidan O'Connor an uair sin beidir go spreagaigh sé iad anna scór ar fad. Agus caiig siad maybe Beidir a bheith níos simplí leis an slitar agus an rud I gceart dhéanamh an tomar fad. Se, agus buirte chun ní sin an gá poc a bhí ige cúnta An Clár go dtí agus se chun Limerick inis a cuine bhar báid a háisiad agus Kirby agus díachar sin túr le hands do Patrick Kirby agus I'm sé seo báidí sin críocht an scó. Sin críocht an scó agus nach jazz é gáil an taring dear an talamh I dús bar chuig an pasamú ach chuig sé trasna cearnóige agus díreach go dtí Patrick ó Céabre agus anna chríoch ar fad. Se ní raibh Patrick chun éon dearúdaí anmh leis an iarracht san agus inis is fada a héan cúnta An Clár leis a bocamach sa ach díreach mar íon cúnta An Clár leis an bocamach a bhí I gcead Limerick sa chéad le ionidir scris ar fad agus go dtí sa ag tús an tarna le Tá álaigh á dhéanamh ag Limerick agus fiachar sin botún eile an sun híar agus sellhanis ag Adam English ar a slitar ní leon faointe fachta go dtíach sin drofas cartan san ó Adam níog sé seanstálaid a san do éine ó Limerick sellh a gáilt ar a slitar ach fiachanis gúil Colin Coughlin Pointe bháin fachta geisiút sa chéad le pas seoltaisteach agus bearnaí áhoscailta sanis Eddie Stokes a teabhar leis agus fiachar sin an pasta go bhaige Eddie rialmhantáiste á Nimmert an sun again réiteoir ach túra sé siar an Nimmert agus inis bhí mar asú le freigró Limerick tá sé fachta gan inis siad a gimmert a bhd níos a bhar. Well, I bhd níos fearr ar fad agus Colin Coughlin tar éis cenasíocht an céad scó heispáint roiréinar leis an slitar agus a rís leis an fas agus
an frí Gaelte ag na Cláirín ag Conall an treis Tráchtaire san Immert Conall ag leanúnta roiig leis an testbáint is ón céad le Patrick ó Cíobháin níos feicálaí cumáile sin éad nó Conall treis Tráchtaire sa clé agus rís Luimneach caiig sin níos mó dhéanamh treis sin ach tá siad tá cumanna maithe Limneach inis tá siad ag immert bhd níos fearr agus caiig siad leanúnt leis an sórt taispáinte sin go dtí deir an cléthe. Se agus puinte san ópach séir ó éidir nó Conall agus snéad chiad íireacht ópach séir tá fachta i gceil Limneach go díosa agus is soch go léiríonn sé sin de an sár chosint tá á dhéanamh ag cúnta An Clár gan an pocna séire i ggéile ach solam si go béné an chiadúir go bhfuil sellh buaitecha ar a bocamach féin sa tarna le Cíobháin go bhfuil sellh buaitecha poc séir go nóthe chomá agus cárta buí nachtathe an son ar chahal ó nGael fágan son mar sin cárta buí ag cahal agus nachtach ceann leis ar sé punch sa chiad le chanis seachún cían galvin agus sí seo inis stig imime na Carnóige agus hasmachta an son stig agus óthna séisteach Keith Smith a bharc tá díanta go maithaige solan ghfuil ráfainte fachtaige ach nó bé Keith Smith le solan go sé punch ban ó Keith Smith a fuór sin a sin ag iscint an son a ríis mar sceil sé punch a fuóra agus tá sé siúda go mar tanna bha. Well anna bhar fad anna gháil I dúspar anna gháil ar fad san éire ó sin agus anna bhlacháil a ríis over a trí fergal Conall ach Cíimi de sáis sin punch ar bheith feicáach ó hús an cléthe agus gleanúnta roiig sa tarna le náid anna bhór ar fad agus tá sé I fána scórna tá sé go láidir san éir agus thar bheith crín óráinse silver an slitter ach anna bhlacháil ó fergal Conall an uair sin. Se on fergal le jab go maithan son nach iniste scórála an so ggé sé gáda sé an slitter son chuir se ábhríon rós ada ó sa chóramach a dunim seach sníirh se ábtaí a bhla gart agus sanis caiid cúnta An Clár I bheith cuaramach mar nuair a ghain cahal ó nGael sellh ar a slitter bíon dain séir ag gceist agus sin ruatharúntaach bhfuil sé sin seolta thar sa trasnáin níl de sé le caiilte mar sin fan an scór mar a bhí tíofainte in na fórne. Le chrúcáil ó Cormac Murphy agus a ríis fáinach go Joe agus lean sé leis an ramú agus anna chrúcáil ar fáid. Sin boltamach agus iad a déanamh bad níos a bhar an Babhta son ón bocamach agus an dácheann díanach buaitecha Jack Craobh inis I seolann slitter son isteach sa spás. Agus is tólam go bé John Conall há déarag sellh bhachtar a slitter an son ní raibh sé ábalta nach fós fannig an sellh le cúnta An Clár agus pog slasa Jack Craobh thugad darug á chafah geisiúd. Fiochan chasan na Pháirc inis agus sin pas le dearbh an son isteach sa spás ach cé bhtha go rása. Sa buaite an son I gce Colm Iomána déanta go maithe Colm a chanmh leáil go dó an son a gce Evan O'Leary. Cosan tóir cumasach ní léon dáit faoi sin nach poch 65 méadar eile bheith ann do cúnta An Clár ach sin sár chosan de Babhta san a bharc ó Evan O'Leary. Rís anna bhlacháil ar fad agus cé go bhfuil sé cé go neacha sé ar an lína tá seans a rí sé ag na Cláirín go an puc seachas sa cúig ach tá sé bhd an cúil a nocht cé go bhfuil ádraigh séide so. Se be sé dachar a rí seo. Neadar a méige faidige beidir go méige crinnis beidir go dtí seo ar imime na Carnóige ach cín si bh son. Cé chóláidir tá an gráid cíanach sin sciúntaach an son istigh pas le dearbh trasna an son chófada le Conall Hegarty captain na fórne bhí spás na Pháirc ar fad an son aige a bharc agus inis cúnta An Clár méid chead a faointe chun cín sin leislí tíad an tarna le agus go leor fós le déanamh ggé Limneach. Ardscóirí ar fad agus pas thar bheith cliste ó Cormac Murphy agus in áír a coimirt thar a bheith cliste atá taispáint óna Cláirín go nocht. Se Cormac Murphy scíle bhaid go pasa son ó fada le John Conall a teabhar leis a gcónaí agus seo buaiseachtaúntaach ó cúnta An Clár agus bhfuil puinte eile aimse có agus sin fachtaige cíal galvin
Agus an chuma Limerick ó hús an chluithe sa bheic seachas an tús a bhí cos chéad lean cumar a gúil siad na gola. Well, sinné agus arts go ríis ó na Clarínig imróir ar a ggólinn agus díra ar an trasnón ó cín galvan so cé go bhfuil na daoine ag immert na tosa nó sa cúlathe tá siad ag dul chun tosaigh nuair a bhíonn Shelvan slitar acu. Se agus beag bua tá sáilte ó Limerick an som mar an chéad le cosan tá sé aspaile i gceann caiicíise a gcuineh corcaigh hís a barcaí rion agus an Clár inis be sé sanna go baile a gcuineh á íochaint le corcaigh an décadaín se chuún beag an cluthe a gcuin beodíomh lehanach YouTube TG cahar a ríis mar sin ní chaile se bhamach an taction ach munach ó sin Limerick suasan sa beag an dain sé rán ná cáiló siad do cluthe canis na mún mar ní hasí mai ina riabdal síos go corcaigh agus iad a lorg bua aspaile agus iarach delan san na sinna methe fóríl agus tá scóir tásáid agus go tappa go a bharc. Tá agus cé go raibh sé cé go raibh an Ilingéir agus go raibh sé ar an dlíáin ar an taobh lína caiigh tú an go háirtha nuair a bhíonn na cinéalacha cosúla sin caiigh tú an slitar a chaimid san immert. So béidir go daispáin gur heispáin iad nó chunar an sort aspa taithí atá buint le himróirí faoi sin ó sin. Se. Agus pogslas an sa inis a bheith ann go cúnta an Clár gan dá cluthe le thar siúla lár na huire. Hís bart na stacach a drálí tibredár an áíochant le céirí agus 8 diag a mehan sa dar na lehan son agus dóide i gets na cuairtóirí gáfuointe diag mar sin berna de cheir a faoin teatra a hís a drálí. Ach, is gan dád a díú seachar an gluthe sa támíd agus deiscórá leilinn sa de Limerick í sin buailte a cha sin buailte ar fóríl ó Patrick Kirby gan éon faointe go fóla fachtaige Patrick báide úntach ach bha fásúil go ngách sé sin. Agus seansaí ascin á riire ó Patrick be cearcha méoach sé chur a thar an trasnána ige beag sé ríis anna dhéamach ar fad mar seans anna éasca ó Patrick an sin. Se. Cúnta an Clár is díarag teachtamach leis a slitar a Babhta san nach botún deantacha donach ó dáil inis a teabhar leis túr timpplair Ilinn géir go maithan san na chunachá agus a ríis agus neadar a bhar go bhfuil tíú cheadaíireacht in éige chéile chur ar fóríl an sanna Limerick. In éige chéile agus tógadh an méid sin an sort fuineh as an bhuireann agus sin atá le feicáil ó fuair an Limníon lár nó thuair mar tá nábhanóachtar ag na Clarínig an áíire agus ní deis har a bheith éasca an deis seo I dús Spóirte agus bhí sé ag dul har a ghóling ag dul siar go technicúil har a bheith deachar ar fad agus ní héanú áram go neachigh sé ar fóríl. Se agus gan dát bhí mar rág tús an chluithe bharc go raibh annachchud caint fé for an fé fethe limnaí im líana has gom cin tú na héanaíireacht gan a bheith cléanta ach cai go bhfuil tú díomach leis an spáint tá go bhatha. Har a bheith díomach go bhfuil tá fog sé ag Limerick inis chun an bearna leidúach har a bheith díomach an áíire in ár na huair agus a ríis drochceann ó éad nach chanar. Ag sé har a bheith díomach mar bhí an andas na himróirí ar an bhuireann seo bhí siad ar an ollscoil limnaí sa chéad bliain a bhfuil tréimh na hhéir an cúpla seachtain ó hin agus bhí siad ar ás ar fad ach an ocht har a bheith díomach tá siad a bhd níos fearr ná sin ach chaimíon creidúnt a chuirt as na Clarínig ar ás ar fad láin le fuineh sós an chluthe an áíire agus cé go raibh Limerick mar rán a chutínte tá na Clarínig go dtí seo I bhd níos fearr. Tá siad ní léondáid fhí son agus sáirta spáint sa thuirtmhatha Joe Sweeney san nach sellh caiilteige siúd ar a slitar agus seo chuún inis ar an únsaí tá Cormac Murphy déanta go maithe ge Cormac be sennig Liberton sa inis agus caiig Limerick cúpla scór a chaimsú mar tá bearna do chuig faointe idir na fórne a gcónaí an sa bart na nGael ach níl siad a túirt irid agus órlach spáisian san do imiróí limnaí in óra chainte televet tá túr cahar timpplaire. Agus sinne an défriocht in áíire idir na fórne. Tá siad sósal chluthe tá níos mó fuineh acu béidir go bhfuil cumar ar fuair limnaí go raibh siad ag creidún gach rud a bhí ráit a fuathe. Se bíon an dain séir an san ann ní léondáid fhí san ach tá sa gunn go bhfuil na himiróí acu ní léondáid fhí san mar bhí mar chorá go leor acu istigh le ollscoil limnaí agus gan dáid bhuaidir san
Red na freshers an son Liana. Ach Godisa in Chester Tucker Kuntan Clár tá Fragra a Coedach Shachunish Jimmy Quilty Captain the Forne agus Chawlesh Swaston Fork Goni agus Shin Boltiga shoot agus Warranta being an captain the Tassal Tabark agus Shin Gadir on roll the Toige agus Shin Pointed on Sco. Yeah, art scholar Fado Jimmy Agus Tashilan Lewis Agus Tashi Larger come Agus Anna Creek Agus Reach Jimmy Tashi Rimmel Fennel Sheamshire Limni Kaik you know, a venues fair go there on Clare Martha Galore Tallinage Agus Kaime Adval go will she Kuna Nochtach you know Tom non Kinta go Vekimid Fios with there on Clare. Chas Kimi this up could they Mirori Kunta An Clár a Tráchtaire John Conall Craobh a Carasco shoe the Tá Chluhid Scott Immerige and Varkiana Meg Kunta An Clár inish Abelta and Barna so a Hagen did in the forne Deno Matinish and so Golonama I shouldn't what to share and son to get Conor Hegarty good in the lab door O'Sheen Clune what to Shachs Sposs and son I guess Jack Kerwin point of on fact to get Jack Adisa that Chawlish Bolishash and Chaslin and son that Derek Shane Puncher I'm sure didn't show Markabe and Slither Clishte of Boyga Rawson Ach Fosain Lim noch talsos na park in is le corna gui ha lo for Grace Adana de Lish Council. Shingadira Todiant again Bodor Connor Hanley Clark. Chief na park. Fiachar Shin Sheliv and Wout de Vanelle, Boat and Sonnaga Kutan Clár. Diarmid Cahalinis, agus shoot a dul Roharuntoch, ach Bertin Puller, Diarmid agus Fos, Ta Sheliv a cup, well, Neeler did it. Gentleman son get cousin Tori Limneach, Bishops in the Derrick, and Slitters of August was a park, a Hiach, Nietzsche, take me the stick. Kermuk Murphy agus Tarnala, Hanova Emmerich shoot Goodisa. Gand out. Eine hat a gestach fiach der shot. Grúpa a tag in Iomána a Google Moon, Cheerance na Grúpa Martian Moishiachlin, the forne Cohermus up, Point and Tev, a Veg Gonoha cup. Ach, pen irin a Wuhan, Beshad son a bar a Grúpa agus in Cumara, Meshad, Pauli had the high like Hanish the moon of Kimi this up. On the DL Tacham Park at the Kunta An Clár she Oisín O'Donnell attack the Shachabot so Jack Kerwin attack the Mach. Clever Merga Jack, point time she gets a headla, a Shachuninish Adam English, Adam a Boil and Slitterson, Stachs a Spas, Kadiana Glimnoch, Leshing Lush, so Achviarshin Gonocha O'Donnell and Slitter put to Hoga, Agashin saw Hossan Gojohnson, again ton of the Connerleen, Agus Yachar shot. Sheliv Boat and I should get Kunta An Clár agus Ger and more Tavline. Come on. The hood for the Limni and Slitterson Gadernach agus Pug Schlasaveg on agus Nive again down here. Oisín Clunas up. Shachni Homan Cledol Golanama. Do a Kuig, get for in the heart and then point to Diag, Hook point to Diag, get Kunta An Clár. Here a point to Martian in the Fornach, toss again. Iomána ní factnung Rosty Shane O'Brien inish. Sheliv a geshu there is Slitter. Shiara Haincha. Session Bolt to Swas like Hafactinish again Shane again pass led door of Shachs Boston son. Good Eddie Stokes, Eddie Chawlesh, Shin, Sor Hossin Godonson here again Kian Galvin. I guess the mobile to toss on Diant again. A Cahal O'Neill in his Sheliv Bolt to geshu there Shin. Just go all again Cahal and son. How low fog a match up the show halt. I guess inish a back. Faganson nach Foley bodied in the forne. Yes, Jacker Craobh nach Willacht bodied mar a door to in the forne on a Vlachal well Volshele Imror on a Clár agus Huig and Brisha Dira could he call on agus art scorer for those sides here and Graham Garrager and Aaron Goman. Shaz came me this up. Patrick Reel of Pentacham Park. But Junta Limneach ní Fisfos K bheith tacht amachach Shahinish Sheliv Fiar Tráchtaire an Sagis ha Boat and Wout de Vanelle get Diarmid Cahill and Mesha Ableton Slitters on the Gordach ní Rev ach tacht Gaurel Tá Oisín O'Donnell inish agus Pug Ser Gonoha get shoot Skimi de Sonish Imirorio Kunta An Clár yet Sheent in the Hanot Nem na vedi Shane here of the Tucker Shachaka and then Garamro it does bar a row or
Yeah, Roard, Haragolin, ach, a Rish, 3 hands ag Imror Limni and Leroy, a Smachtú, Rivan Gramu, so big sheet a Haravet Diamach, Leshoneach, the Tafeka, we know, offer Limni and Noct. August Keg will sheet force a clear, Lord Nahura, the Clarionic, Ivadnius Fair. Tá agus seo chuún inis fearrtha gimmart nó tála do chunta An Clár. Léiríonn sé sin na cóta hása gaí an slitar an son. Cumata suas ag sin agus ha fachta inis ag chunta Limnaí agus iad a teachtamach leis Colin. Beidir náfuil go leor de miróí chunta Limnaí gimmart go maithanacht ach tá sé siúd agus Adam English agus cnadar in éachar cén fágar Adam a túd fé báid an Babhta san na bhar tá go leor ama chun na pointí chaimsú. Colorama, yeah, tá Colorama. Ilan don frishin agus tá corna guithe có agus beg galore chansanna eile có chun cholíní áil so caig sé fáinach a heispáint. Se Clinarí an móla sanna seach agus tid sí sin in na Carnóga ba túna get máideoir an tá dearag leis agus dinrum semach go me sé siúd a croláimh le Adam Hogan na son a tháinig a gáirid mar Dámach bádi géilte an son thuach sé sin spraga do Limneach ach beidir go dúraga cosan ceanna spraga do chunta An Clár. Agus inis, ábharíonn do fostrasach son na Tráchtaire Shane O'Brien, níl lochtaíocht do chunta An Clár, sásta leis an gramúsan, na himiróí dultaisteach, go raithne de chéileach, sin réiteoir inis a dhéanamh an cinenne dearnach an son néit nóáil ó chorcaig, agus cíimi de sin an son a rís a bharc. Neither of Moran and son of Stodum. Ní raibh mórán in áir fúil sé sa Cíobháin ach ní raibh sé róáir den éach or ní airna sé éon teangamháil chaig mérán leis an glogad so poch séir ní léon dó faoi sin ach níos móna sin nílim siúráta faoi sin in éach agus sé mórán nachfuil cárta tiltte géideach. Se, is cíimi de so cían scolaí teachtasteach an éis an áit Chris Thomas, bhí gimmart sa líne Lán chúlach íon mac na mar agus airíní Lazarus tiantan san na GAA nach ní dólam sa go raibh sé a chudíarigh an táma bheltigs cnebh má níanach mar nílach tínómat idir sinne agus lán ama an sa agus an poc séra sa onis a hógan te galbin agus fiacharíis an réá cemád suas agus gadid hitan sí sin ach sellh buta nasin sa i chunta An Clár sa me sé dábalta spás a chrathú do scór ach níl sé agus sin lagí ar cartan son agus fachtaige an tonadí Patrick Reel builte suas na Pháirc cosan inis ach fiachar sin sár chosan go dó son hir i Conall lín agus tháinig sé sin isteachar de Pháirc tá dianta go maithe agus é siúd a fiarú cheistena ar lochlanna seachta chunta An Clár conas ná rosa tas nó trónóna ach cíimi de sáinis cí sé bheith a scathlána Beagnach, hocht neomant agus caige a methe an sa agus ní dónam sa gur bhéine súl gomach ratharáise le Limneach an sa. Is tóla go méidís go raibh na aine súl go méidís a buachtaint an chléasa ach cíimi de sáinis colm ó mara agus a siúd a chud san dianta geisiú trónó na pointe aimse geisiúd agus teachtasteach ar an áit tá fear an scarabh cílan hartigan agus Tá sé sa múlanis fiscint an mó do ambre sé a imreoig an réitóir an sa a bort na nGael ach fiachar sin thuáil úntach dianta an Babhta bháin eile ó sin clún ach sellh sa a Limneach éire agus tí sin builteisteach agus bhfuil sí sin is stig sa líontá níl Harris an trasnáin agus bheasa an son ach an réitóir dul seach an cainte an son a bharc neidir a gadó faoi sin raibh sé sa Carnóg nó cadatá sé rá. Nílim cinnte cén fág bhain sé dulteach beidir go raibh sé stig sa Carnóg. Bhain beidir nach raibh beidir nach raibh siad cinnte go raibh sé ar an trasná nó ar fóríl. Ír túna gom sé dús bar go raibh sé dulta ar fóríl agus tá ceartta an réitóir. Se agus cíisih an son hiachar an dápóla leistíar do bháideoir an Chlár Cian Bradrick agus iad son is séide ó hebh leis an ré an sa ach seachún inis chunta An Chlár Patrick Crotty cad é mar chléáimar aige Patrick trasna an son go dtíon tonadí ó sin O'Donnell inis pas le dormh go Diarmaid Cahill ná bheáil ó scór a chaimsúnta a sin builte ach sin sár immert an son is stig
ó Conall Hanley Clark sa bháide mar dámach pointe fachtan son I gceith cúnta An Clár bach seanna iachrar a teachtíarach. Dúíochan tú leis na deisna bhíige Limneach. An sosla mó Babhta bhágadar líróid san na stigad lá na báideoire. Agus beidir go raibh ar garad leis an son Diarmid Cahill. An éireacht ar fad ó Conall Hanley Clark ar ríis ar ós ar fad na cúla nocht in áiríre seansaigh na Chláirínig an isis chun ceire cholín a chur idir na fórna ach beic sé har a bheith deachar ar chur ar an trasná leis an luí. Ní leon dát faoi son agus hiachar sin bhfuil sí sin puiltige chas sí gan nóma dearnach bhíon faidige ach cíimiad is áis cheanna nóma tá anbhreis sin is agus top seagra a tastáid ó bhuachlí Limnaí agus anháin san aige Cahill ó Níl bhfuil sé sin seolta haras a trasnánaige Níl íarachta bháin eile I methe ar fóraí agus nuair a bhíochan siad sí ar gluthe sa beisadarráil ó hen bhí na seansna gin. Bhí na seansna gin agus cumáile sin gach íireacht tá sé dul ar heamh lámh a clé beic siad thar a bheith díomach leis na seansna tá chuna na mócha. Se sin builte fada I gceith Broderick ach Sullivan is ige cúnta Limnaí ar seo Patrick Riel agus siút túirte pasan san do Cahill ó Níl ach nadidir so a bharc agus ní hen sanolaí amána himimiise ach tug na pointíos tuigh na bádaí. Well, sin díoch é ach sa chás sin tá lán cinnte nar bhfuil sé I gcearta hí sé géirigh cholínáil ach troch íireacht in áiríre agus hí an bádóir in an dailá leis. Se scór a bháin mar sin na fórneach is báide an scór son. Cíimiad is son. Ní raibh cúla gceist an óir sin so har a bheith díomach a ríis. Agus tána seansna ag Limneach chun a bheith cóscór in áiríre Adam English, Cahill ó Níl agus ceann amháin eile chur ar fóraílacha. Se agus nuair chuoíonn túir na deisna bhí chus chéad le agus iad a bhágadar istí go lá na báideoire ach se chúnin is cúnta An Clár agus éis le lucht takeíochta cúnta An Clár Sullivan táis ag Óisín O'Donnell Óisín a teabhar leis a gcónaí a scaoileadh sé leis a beasa a siúd a cuine bhar bháide ach lasmach a siúdí Patrick Crotty Tinseach go méid Patrick ar dearg buile leis mar ní raibh ach gága ach a passaí hóla amach agus inis tá deis ige Limneach agus sin pasta dear a bhinis dó bhada an son agus iad a dul ar an úntaí iad a cuine bhar bháide an son agus ag riachnaigh na fórne chóscóir agus sin sár chosin go deo an son hiar ó cúnta An Clár iad son a teachtamach leis a slitar agus cané mar siacha ábhín is Spórt na nGael níl an daite branta go fóil chalís an son dianta ar Jimmy Quilty agus tá luas leis an gluthe inis a bharc agus deiscórála an so aige cúnta Limnaí dámach an deiscórála go Colin Cochran a ríis ní dólim éad nó Conall leis an deis hí seans aige an groin garad ósáid agus é a bhóla ar heamh lámh a clé ach rinne sé íireacht é a bhóla ar heamh lámh a dheis agus blocháil den céad go ach in áiríre aspa taithí a bhí a gceist an óir sin seans anna himplí leis an groin garad ar heamh lámh a clé mí á mór ar Limneach ach seans a ríis chur a mócha. Se agus cíimiad is an tarna cáirt a buí an son noch ar sé punch agus bhíoch ar seo inis sé punch agus cléimá imar go dísa i gceist siúd ach noch do cáirta buíar sa chiad le noch go cáirta buí eile agus be sé siúd a súil inis go dúir siad an suailó mar is loch go méid sé siúd an asta bteachta chuúna gona corcaí nuair bheith siad a go baile in na cuine stólan go mar sin a bheith beidir nach beidir go bhfuair sé á cáirta buí ná bheith sé sin rií Nílam ná cinnta ché go bhfuair sé gá cháirta buí seachas carta dearg go bháin nílam ná cinnta faoi sin nach is mór an cailúnta inis Is cíimiad is son agus se bhí sé sin amideach go a go háirithe agus tá ar cháirta buí aber níor bhéin réiteir a halbh dána ága chuid a barca. Well, bhí sé ráir ní léon dó faoi sin ach ní raibh mar an meí seán i mthúrim se chun. Se agus cíimiad is inis an chean óma dámbreise builte linn Cahill ó Níl be sé éine bhar báide agus hiachar sin ó Mumhan hiachar sin do siach agus inis Selim in a bocamach sa ríthóchtach bheas cúnta An Clár go raibh an obair ar fad diantacha bheas idir beidir go raibh ar fad agus
agus Maradoras níos lóthe Colonel Léthe go léir a taspáinte Tennessee top spinner an Leroy seo díras isteach sa líontán anna chúlaigh Limneach agus an lábhan ótar chonis. Agus a meisiad ábalta an buas gobalón seo Colonel Craobh de Fachtaige iarach fuan sríbor mintar an siúd agus léchar sin iad laistíar na formúlam lehin iad a bheith chun cín pointe chun cín bris a críbéidir an áda punt an chláir ach deisile cup. Artscoil a rísio Colonel a graim garin Haragúlin an a bríochar fad har an spotted dove an ébror ar fad. Agus Sullivan is riamhthach agus a buitir na sig a cúnta an chláir ó sin ó Donald a Babhta in a chlibbert captain is timppla ar lár na Pháirc ach a buitir na sig a cúnta an chláir bhfuil Calísteant an son Basa sa Craobh ar chormach Pháirc Puxéir. Réiteoiris Robert Puxéir a son. Ní trí Puxéir tilteigh de chláiríorí gan úr sin in áiríre agus caiig mé sin admháil mar fear Limneach mé ach seansaríise de chláirínig béidir go bhfuil sé tiltte có scóra áil ach tá sé gcuine na gcuithe bhd an gúil agus caiig Limneach é chosint go díana inis. Agus caiisiad a bheith fearmachta ein ceann de thosa cúnta an chláir a bheith go lorug Sullivan is slitter mar dúirtberg a gcuine na gcuithe anna dheacair sin a heolaisteach a buitir leis an tuga Limneach agus éisle lochtaíocht a Limnaí a bhachail. Ní léon dámtán ach go bhfuil an bua Fachtacha béidir ná raibh sé tiltecha ach a bhar má héalann tú gcónaí muna thugann tú suas muna bhfuil rudaí dul go mágad ní feicmáideach iarachta dhéanamh Canadar leis an cluthe fuidir i deisir deire anna bháide ó Colonel ní bheith sé tásta leis an taspáintas ach bheith sé tásta leis an spiriléir idir. Well, sin an rud is táchtaí faoi for an Limnaíocht bhí siad ag strachaill ar fud na Pháirce ar fearr léthe go léir ach a deireadh hir hail Leroy a fuair Colonel an Puxéir díreach isteach sa líontán agus díreach tar éis sé sin an seans chura thar an trasnán ag an fearcéine Colonel. So haspáin Colonel go leor Tennesseeachta chalan cachlan a rís a tarna le ag tachtasteach sa cluiche ag dul ar ruúthar éonar díreach tríd na cosantóirí ó chunta An Clár ach in áiríre mí á mór ar na chláiríonnig bhí siad ar ós ar feith le linn na cluiche go léir ar feith trónach an cluiche ar fad agus béidir go bhfuil sé tiltte acu ach haspáin Limneach an crí atá fós I gúis Iomána Limnaí ag deireadh le fuair siad na seansanna agus hapig siad na seansanna agus sin é an díreacht an difriocht idir na fórna anocht. Se agus céchá táchtach is a bheith an bua son mar célíonn son inis go gaithe cúnta an chláir buchtint ar chorcaigh an teachta se chuúnach an scór deire an sa I Spórt nGael sí seachtaige Limneach náid cúdiaig ag cúnta an chláir an bearna is lú idir na córsan an sa I Spórt nGaelach mar a dúirt an teachta chuún inis was a cúnta an chláir beag cúnta an chláir áíochant le corcaigh cai siad an chluithe san na bhuachtint muna airíonó an chluithe san na bhuachtint níag deire lena eistear a gréibh comórtas na múnach bhí sé crí nándómh san agus céchó dachar is há sé bhar Tráchtaire leis I gceann seachtaine a gcuine corcaigh chuas a cúnta an chláir chun céchó dachar is há sé na himireoirí sa spreaga. Well, beag sé deacharach ar éonas tá siad sa bhaile ar an géadol siad so túraigh sé sort spreaga dot na ledóg a tair an barcan is agus nádíon dearúd a chunil dimar siad ar ós ar fad anocht. Bhí siad ar ós ar fad. Ní raibh mór an cainte fuaithe in áiríre a chánig siad go Limneach anocht agus tar éis den nó méad nó mar sin tar éis iad a thosnú go mall bhí siad ar ós ar fad agus fuair siad go leor scórna ach an difriocht idir na fórna anocht. Cé go neachí cúpla seansanna ó fuair an Limnaí a mú chomá. Bhí cúpla seansanna ag an Clár ag deir an chéad le ag tasach an tarna le chun cúla áil ach hep ortha ar an dá uair sin agus bhí ortha na seansanna sin a chósa líontán chun an cléad bóchant I mo thuairimse. Se bádí a bhfuin cluichí ní léon dád fí son agus tíomháide ó fuair an Limnaí cén árád ar thar berte an sa I Spórt nGael bhí sé crí an ann do chunta an chláir be go leor le déanamh agus son
Be golóir le déanamh cosún inis sa spántas chuir seach an deire seachtain is chun ach cíimi de son an scór déarnach tí seach le náid a cúgdíag agus be deise gan inis a gan cúpla second fiachant buach faointí an chléasa agus fi golóir a cahaun ní léon dáut fí son agus cíimi de sa buach faointí an tarna le an sa agus sé sin an son ciad galvan dimmer sé sin an a bhar fad ná ina bharc. Os ar fad agus náir an leach ar fad an Cláirínig an ocht agus rinne siad sáirí ar optach. Der réir a chéile tháinig na ceannarí isteach sa clé ó heh Limneach de Chálanín ar fad an clé go léir sa tarna le Colin Coughlin, Jimmy Quilty chríochnig sé ar nós tréin in áíre agus Patrick ó Cébra cénach náir mar sé cléad an céad sco fuair sé an cúil Adam English ciún ar fad beag sé bhd níos fearr an céad lá eile ach de réir a chéile na himróirí móra ag deir an clé bhí siad a bhd níos fearr ná gomrád le tasach an clé nás a céad le so bíní an difriocht idir na fórna I mthirim sé. Se agus is tócha go meid Dermot Mullins in Spanistóir Limerick mar dúmar ní bheith sé leis a spántas ach be golóir ceisina le freagar te tréáil ach cíimiid is hanis buach faointí an tarna le bhíad chunta an chlár a hosnig níos a bhar an sa tarna lech mar bhí se rá deisir bhádí ceanna le caiilte san a bhar. Deisir bháide a ríis agus bhí sean samáin le díreacht rééis sé sin le lámh amháin ar an gomán agus bhíochar ar an anna haváil ar fad ó Conor Henley Clark agus in áirí ar a Conor Henley Clark gá haváil den céad go sa céad le agus sa tarna le más rud go necha siad isteach beidir go méoch críoch I bhd níos difriúla a gcuin ach iní go chéile tháinig na seansanna agus cé go necha chuide chu a mú seans íireacht an sin Patrick ó Cébra anna críoch ar fad tharraing sé ar an slitar agus bhí sór momentum ag Limneach tar éis sé sin a chána tháinig na Cláirínig ar ais agus anna bhlacháil ó imróir nó chosantóir Limneach tar éis sé sin agus fuair na Cláirínig cúpla scór tar éis sé sin agus bhí an bearna nílim cinnte necha sí go dtí cúlín tar éis sé sin agus bhí cumanna maithasa ag na Cláirínig tar éis sé sin agus bhí Limneach ag strachailt agus rís an ceann sin chuig an bearna go dtí cúlín tar éis an ceann sin ach tháinig Limneach ar ais tar éis sé sin agus bhí siad in an na scórna áil agus in áiríre chríochnaigh siad an cluiche le luas lasrach anna hens anna deis ar fad ó Jimmy Quilty fuair sí anna scór ar fad agus bhí short momentum ag Limneach tar éis sé sin agus an seans ó Conall O'Neill anna scór ar fad ar héamh lámh a cléamh mar bhí sé faoi mór an brúin áiríre Colin Coughlin a ríis go feicálaach sa tarna le dúsáidtí an mórdíireach an uair sin agus bhí mí an mór ar Limneach iad nach chanar cé nach bhacha sé an slitar ar rimmel le cearnóige an uair sin ach bhí siad ag strachailt ach bhí siad go léir ag cruthú seansanna. Seans anna chinúnach an seans sin mar Barna de cheir faointe after bhíoh sé mar gotí ceir faointe agus ní raibh mór an fág ag an am sin ach Conall O'Neill go feicáil a rís seans chu mó nílim lán cinnte go raibh sé ag dul chun ag tuairt faoin buinte ag an uair sin ach Colin Coughlin a rís ag taispáin ceannasaíocht den chéad sco. Anna hens ar fad ag nó chuna mar a dúras aspaithe Beidir agus na Cláirínig amach leis an slitar. Conall O'Neill mar a dúras le tapspin isteach sa líontá anna bhfuil ar fad ar an slitar agus an seans dearnach go dtí an fearr is óín róí ar ní Conall O'Neill mar bhí sé ós ar fad ar fearr cléthe go léir cé go raibh go lórdas na himróirí ó iarm limní ag strachailt. Se agus a Joe deir an chléthe sub é seán deis dearnach a bhíige chunta an chláireach a gcuineh an ghail láidir san fiar dechar an chaide hágamsa ach an stitar san I heolathar se trasnáin Jimmy Quilty buchan sellh an son ach cíimiid an scór dearnach a Craobh Iomána féfethe Craobh na mún Grúpa hain Babhta hain fuair na háirtí Limneach a tí seacht an Clár a náide cúgdíag. Agus slán go fóil agus beimiid an leis an teachtain se chuún le a heile Spórt ar lehanach YouTube TG Car.